ម្រានពោដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលកំពុងតែចូលរួមមើលនៅក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលល្ងាចនេះដែរអាត្មាចង់និយាយអំពីមូលហេតុនៃជំនឿបន្តិចគ្រាន់បានជាការគិតដល់ញោមនរគ្នាយើងដឹងហើយពាក្យថាជំនឿឬពាក្យថាជឿនឹងភាសាខ្មែរយើងគឺសំដៅយកការដែលមនុស្សសម្លឹងទៅអវ័យមួយឃើញអវ័យមួយហើយកើតការពេញចិត្តបែបមនយលការបែបងប់ងល់ពេលដែលកក់ងប់ងល់ក្តីពេញចិត្តដែលកើតឡើងដោយភាពងប់ងល់វង្វេងរង្វាន់ហើយស្រាប់តែតោងប្រកាន់យកយើងហៅថានោះជាការជឿដែលវាមិនមែនជាសទ្ធាទេបើគេនិយាយពីរឿងសទ្ធាវាតកតោងនឹងការយល់ញោមពុទ្ធសាធិយវាមានលក្ខណៈ2ឯណោះលក្ខណៈទី1អាត្មាធ្លាប់និយាយអាត្មានិយាយតែ1ទេគឺសម្បសាតៈអាសម្បសាតៈនេះបើប្រែជាខ្មែរទៅថាភោរផង់ចិត្តនឹងប្រះចាក់ការប្រាថ្នាញោមសទ្ធិប្រះចាក់ការប្រាថ្នាដាច់ខាតហ្មងប្រឆាំងជាមួយការប្រាថ្នាសទ្ធិប្រយ័ត្នតែញោមធ្វើបុណ្យកណាមានសទ្ធិដល់ធ្វើបុណ្យមិនចង់បានអីក្នុងគណៈនោះយល់ថាខ្លួនមានសទ្ធាមែនទេណាសទ្ធាត្រូវប្រះចាកនៃវរណៈ5ខ្ញុំកាមឆន្ទៈអាក្តីប្រាថ្នាក្នុងកាមប្រាថ្នាវត្ថុកាមកិលេសប្រាថ្នាវត្ថុកាមត្រូវប្រះចាកនោះសទ្ធាកើតឡើងមានការប្រាថ្នាទេខ្ញុំអត់មានការប្រាថ្នាទេប្រះចាកនៅថៃនមិទ្ធៈថៃនមិទ្ធៈនេះវាជាតួមោហៈខ្ញុំភាពវង្វេងរង្វាន់ងប់ងល់ហើយប្រះចាក់ត្រូវប្រះចាក់ហ្នឹងណាសទ្ធាអត់មានភាពងប់ងល់ទេអត់មានភាពវង្វេងរង្វាន់ទេតែជាតួមោហៈអត់មានត្រូវប្រះចាក់ហ្នឹងពោះសម្បសាទាំងវាភោរផង់ចិត្តនឹងវាភោរផង់អ្នកមានសទ្ធាគេអាចស្ដាប់ធម៌តព្រឹកបានណាពីសម័យដើមញោមចាំមើលអ្វីណាដែលញោមធ្វើដោយសទ្ធាកំឡុងចិត្តនឹងខ្លាំងខ្លាណាមួយទៀតត្រូវប្រះចាក់នៅកុកចៈសេចក្តីក្តៅក្រហាយតោមនោះក៏មិនកើតក្នុងគណៈមានសទ្ធាដែរអាចថាកើតសទ្ធាហើយកើតតោមនោះអានឹងមិនដឹងទេណាបន្ទាប់ពីមានសទ្ធាសពតោមនោះចិត្តចូលមកតែថាបើក្នុងគណៈសទ្ធាកើតឡើងតោមនោះអត់មានទេដាច់ខាតវាប្រឆាំងជាមួយនឹងអកុកចៈធនកុកចៈនោះវាជាភាពក្តៅក្រហាយរីមេវាកើតចេញពីតោសៈផងអត់មានការបន្ទោសស្រាយអារម្មណ៍ទេរឿងសទ្ធានោះត្រូវប្រះចាក់នៅវិចិកិច្ឆាអោព្យាបាទៈមួយទៀតណាផ្លេចព្យាបាទៈប្រះចាក់ការព្យាបាទកំណត់ដែលប្រងនឹងព្យាបាទគេណាចិត្តដែលចង់បៀតបៀនជនដតីនោះគិតរោគឧបាយដើម្បីកំចាត់ជនដតីដោយប្រការណាមួយអត់មានទេធម្មជាតិនៃចិត្តជាទៀតជាអល់ប្រារូបសត្វបុគ្គលណាមួយជាទៀតជាអល់អត់មានទេសទ្ធានោះហើយត្រូវប្រះចាក់នៅវិចិកិច្ឆាទៀតសេចក្តីសង្ស័យចិត្តដែលបែកជាផ្លូវពីមិនដឹងខាងណាខុសមិនដឹងខាងណាត្រូវអ្នកមានសទ្ធាទាំងឡាយមិនសង្ស័យទេមិនមែនថាចុះខ្ញុំកណាកៅសទ្ធាកណាចេះដឹងអស់ហើយយល់គ្រប់យ៉ាងមែនទេញោមយើងមានសទ្ធាទៅក្នុងអវ័យគឺអត់សង្ស័យទៅក្នុងរឿងនោះយ៉ាងណាបើនៅជាមានមិនតិលនៅឡើយមិនហៅថាសទ្ធាទេតោះតោះអស់មិនតិលទៅក្នុងរឿងនោះតែមិនមែនបែរថាសទ្ធាចិត្តកើតឡើងថាយល់គ្រប់យ៉ាងយល់អស់លីងគ្រប់តែរឿងមែនទេញោមសទ្ធាជាលោកីលោកយៈសទ្ធាយល់ទៅក្នុងរឿងដែលជាលោកយៈនោះសទ្ធាដែលជាលោកតរៈយល់ទៅក្នុងរឿងលោកតរៈនោះដោយព្រះរយៈបុគ្គលទាំងឡាយពេលដែលបងសំដែងធម៌លោកយល់ទៅក្នុងរឿងលោកតរៈធម៌នោះចំណែកយើងបធជនយើងយល់រឿងដែលជាលោកីគឺវាច្បាស់ទៅក្នុងរឿងនោះយ៉ាងនិយាយឲ្យខ្លីទៅថាខ្ញុំសទ្ធាចិត្តនឹងការបើកើតប្រះចាក់អធរ5មិញសម្បសាតោភោរផងពេលខ្លះលោកឧបមាថាមិនដូចកែវមណីរបស់ពរិជាអញ្ចឹងខ្ញុំកែវមណីគេហៅថាកែវមណីជូតទេរស់ប្រភេទកែវពួកនោះមិនមែនកែវធម្មតាទេកែវមណីហ្នឹងវាមានអធិរិទ្ធិរបស់វាធម្មជាតិវាតាក់តែងទៅអញ្ចឹងពន្លឺរបស់វាផុសរផងខ្លាំងណាស់ដាក់ទៅក្នុងទីណាក៏មិនបាត់ដែរកប់ទៅក្នុងដីក៏នៅតែមានពន្លឺដែរអាកែវមណីជូតទេរស់ហ្នឹងតែងកើតមានដល់ស្ដេចចក្រពត្តិដាច់ចក្រពតពេលខ្លះព្រះអង្គយាងទៅក្នុងទីឆ្ងាយអញ្ចឹងវាអត់បានយកទឹកទៅជាមួយស្រេកទឹកខ្លាំងពេកក៏បង្កប់ទៅអាមាទាំងឡាយថាអ្នកឯងយកទឹកមកយើងផឹកទឹកបឹងនោះទៅយកហើយអាមាទាំងឡាយហ្នឹងគាត់ថាមិនដឹងជាឲ្យព្រះអង្គសោយយ៉ាងម៉េចបើទឹកវាល្អបាត់ហើយស
sẽ đâm rầy cô bị chọn mình còn tọp bị chọn bị lọt khắp về đây chiếc ong an nơi keo mình đi chôn thì luôn này vô tật nó mới dừng đạn có ta đạn keo mình đi hết nhưng mà keo mình đi nó miên làm này thôi ơi bộ có co lọt tầng lại nó bia chặt chành từ tật nó miên tập hiệp là đôi sẽ chu để dừng đạn không tật nữa vì cả đã chết ọ chết cầm ai đang tranh ọ tử kêu mình đi nó còn giòn này về để đạn không tật tới vì thời tật là nếu chỉ sự đây Obama môi ở nhóm man vô tháp bao tử thiệt chất cả láng trắc pracha pram đúng không ọt miền lì lõm sông bay tầm mùi thế chẳng bàn chỉ tháp về để nhóm tử thợ bòn hỏi sao bà không còn nặng đè thoải tiến sạ cát ca và thân á nó mình chỉ giật thiệt đấy nhóm ạ ọt mấy đấy là ca lực ca ca đồng ca luôn anh còn riêng kia tu ở nó cái ta tu miền nè miền nè nó chỉ tu mộ hạ nó có men sạ thiệt đấy sạ thiệt cả pin nó ọt men sạ thiệt cái đấy cả bệnh đúng không rứa tha on chặt tàu chặt về để thoải tiền thao những cái mình bàn thật xa mình bàn ấy được thao cái mình ao phơi chắc nữa nhóm khác chẳng mình nhóm con châu vọt vú con thoải tiền vú mà nó còn miền sạ thiệt tam phật tức còn ban cao rộp an vì lục thôi lục vọt kháng vô chặt tụng đạo chấm po quạt chứ mà khơi màu tận nhược ấy châu từ thoải chẳng hạn đò bị khẩu xàm này nó lục chỉ cha từ ca kêu sâu nó dây từ xa mà đã bị cầu chứ nhóm ba sọ này ba sợi ca đi chia mà chặt đam tiền và thiện đam bồn gì chứ đó bây con vì cà đập hiệp chỗ từ bài chặt từ một đến gì đấy việc bột xòm gì môi nâng khơi bị khẩu xàm này ấy chả ăn phong tới việc xòm thế nhưng ăn vô luôn này mà nàng thật luôn anh từ bài chặt nó pro hai trăm mà kia từ sai nè có mà nó có miếng sợi thia khang khang có cô trai o tới có thằng con thợ bòn loại sợi thia mình và nó về chạy đón về khang tới chạy tới cà ru cru sâu lông bàn để tẹt để chọn bọn nạc lá nè lúc mình là bốn lúc là thằng nhôm thoải tiếng của thoải máu mà đang từ xa rằng mình phụ nhôm lại bong ở tham mà từ xa mình nhôm mà nó cua tham mà trên này rong cua chứ rồi thằng lùng bán chạp vào rong từ xa lúc lùng viêm cận rương giống viêm che ẹp ọp nó về pa rương lùng mình từ xa sao vậy cả chặt on on chặt một liêm bán đằng thà về nóng bị đàm nói còn bị môn bị môn á mình lại thà cục về lấy bàn tay bị môn máu thọp thôi sợ bài chất bồ lô thật xa mình sẽ thiết đấy nhưng giờ chất lót này sẽ thiết chất cả bậc cả làng hai trời pra chạ tua tua một nó nâng mòn ổn chất nó ổn miền thì kêu mà đi đã tới nó miền lọ có cõi thì ổn miền lọ có cõi thì cứ thà là chú mong tức nâng à lời thầm này dây bằng năng cho thà chưa rưu chùm nưa nấy mình mến chỉ tua sợ thiết đấy nhung thì xa mày dân sợ thiết pra thì chưa bắt được hồi dưới vì mình đang tự bộ sai cả cài chẳng mấy là hốt đó miền nhôm khá còn cho từ giấy và thà chưa men phần chưa ở trời chưa có đầy phải nhà chưa môi tiết chưa có đầy phải nhà chưa khó ta rương chưa hay miền khó thế miền trời đấy nhóm dương chụp dây rương khó rương trời dương thác khó phải đói vì ọt dây rương trời nhóm rồi tôi chưa nó mới đây thầm mệnh càng dâu đầy ngụm ngùl chặt đầy càng dâu rương nam mối đầy đầy ngụm ngùl đòi toàn đằng rương rồi nhóm trời đang lẹ cái nạn này giờ thế chất cao bậc cao làng hói cứ pra chạm với chị cái trà trong cao để thầm ở miền bài gì phơi pì than chơi thấy đăng cho thấy đăng ở miền này chẳng ban đây thà bao dương nơi ta ngục ngủ vì mình toàn rau kho rau trời khơi nè nơi ta tập pì tập pờ hết chơi ta đạ tới dù là luôn anh cao giờ thiệt tới về giáp nhiều à lỡ giờ thiệt nó dương dương cất mạch nhiều dương mình bạch prai gì khmai đây nhiều dương chập đàm hai vị thà sát thiê năng mong ta sát thiê năng miền này thàm ấy sát thiê cứ sát thiê dương prà khmai sát thiê cứ sát thiê mong nhóm miền sát thiê nhóm ọt sát thiê nhóm khuyên sát thiê năng này ai anh bận chẳng nhóm miền sát thiê na chấm po này bận chẳng hai dương còn tự vô đó thà sát thiê năng chia chật giang mạch sát thiê năng chia ta sắc thoa bị cá chấm môi chật à là dương dây ta chật được cho ta sát thiê chật năng giang mạch dương vô giang hai dương prà vị sát thiê năng mong mạch từng dây thà sát thiê prà ta chưa đấy tất thiệt phải đã bỏ chất tới tàu dầu ấy na đòi thiệp lưu vàng ấy na với tân niên này nhóm tất thiệt cứ tất thiệt đúng không còn là đang thà tất thiệt nữa vì miền tập hiệp định mà đây dừng dồi cho kháng đám với dừng prà bị tất thiệt đừng mong tới miền bịa chơi đơn tiện nhóm này vì bị bạc nông ca ao này dùng ở đây chỉ phải sạc mày nhóm tự đăng thà nhóm nói từ xưa thà lục bông LDP miền đây thà mày tục mà đông dân nhóm mà dây đường thật thế là đường cái nạp bạc tụng đồng chạm dây bê cái đòi miền bị khá tiết nhóm
miền bịa khá tiết đại phía xa khmai dương mình ai cổ đoạn đọp nơi bà này bố nhóm trừ à thơm á khlop riêng phía xa bà lấy thơm á đằng ná phía xa bà lấy cứ chi phía xa cổ đọp nơi khlay tối tế khlay còn tại miền này tà lùm tà liền kì hà ta vị cả hạ vị cả chanh bị vợ cả hạ bảo vệ đôi thà bờ sân chi tà xe chi khmai với bà hai chi mà bà toàn đập bê bộ bà châu khá nế đôi dương bộ lê chứ ngà bộ đọ là tập hóa chanh bà mà tích mùi phía xa bà lấy nông dòng bởi cực chi phía xa khmai với chôn cao bà hai chi mà bà toàn đập bê xa rốc chi phía xa khmai phía xa bà lấy ba tà mà tích miền phía xa nà đai mà nông này dì lươn trên kê lươn lô cao bì phía xa bà lấy đi nhóm tà xe xó mà xa lắc chắn à bà xa bà chi phía xa khmai dưỡng mà xa lắc tập hợp bằng khá nè mà chẳng à bốn chứ rùng nấy mình chả ơn đi nhóm nấy mình chả ơn đi tôi chỉ phía xa ngon lê phía xa nà cái đó à mà khó lọc đăng khá là phía xa thay cái đó nấy mình chả ơn đi tại bờ phía xa bà lấy nhóm nhóm hiên dâu phía xa năng trăm tay mùi xa lắc hào nhóm dọc bài chi phía xa khmai ở chóm sạch đầy viết nè ở đây ở chướng ở chóm chi phía xa cái mức bây tự bây thật lập bạn ai chả xe cả bà chỉ biết sao lê với bộ bài mà khmai cứ mà thật lập này mà thật lập tôi là thật lập thay mà thật lập tôi là thật lập chúng ta khmai dân con chiếm phòng của khmai dân biên biết sao cả đọc thì sao cắt đó nè cả đọc này bạn nói vì sao bà lấy này ọt thì bị môi môi nó trời miên ạ tần này chứ đang nông nông đôi bị thật sợ tệ chẳng sợ tệ chẳng dây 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 thầm bệnh nhóm để dân cho nam phá sợ tệ cũng phải là lực nè bị thật lực mà mắt nó có đọc đây sẽ tệ bán đấy nhóm ạ sẽ tệ mình lại cái nạn pi trong ngày nào mỗi tháng dây bị dồn nhóm lại cái nạn pi mới sẽ tệ nó là vì dân prai thật lực nó mang tới dây mấy nhóm sẽ tệ lực bạc là nó cứ thay chuột đây nó ta còn là nó mình nghĩ chơi mình nghĩ sẽ đam cứ thay thấy đang khôn về nè nâng sẽ tệ và bả nhóm phía xa nó bạ bị dồn tại bởi dân chơi diêm dồn bị thật sẽ tệ mình lại cái nạn chẳng bao dây bằng ri chẳng háo chẳng prai bị thật sẽ tệ nâng mòn nhóm miền sẽ tệ nè đi thơ cả miền sạt tệ thì chạm mưa pe cao chẳng tham ăn gì bưởng sạt tệ nè tham ăn chòng gì sao tham ăn gì bưởng thọ ăn rùa pe khá tới về mình men chào tha nè bị đào kiến gì khó thế con tha chuồn cá ai chỉ kê nó cất tha nè sạt đập nó còn ba hơi giống luôn gì tập pe sạt tệ sam phải chèn nhẹ say giang bóng nè mà na sạt cá ra còn về mình đang tha nè sạt đập nếu mình vô liền á đặc biệt giống tham ăn được khơi tha chòng gì phía xa sạt tệ phía xa ấy cái đám nữa ví dụ lại cái nào nhiều mình vô lấy trăm dương prao sạt tệ đang mong ngày cái đó các bạn dây đường sạt tệ đang rồi thả sạt tệ cho mình à lấy tao lọt một vịnh này dây số sáp tha rương chưa rồi chấm nứa đi mai dương chưa chỉ kể để giá chấm nứa nó chỉ niêm mà sáp mình bán chia sạt thia tệ nhom chưa rồi chấm nứa đi cứ chặt để tàu dầu đào cái đây ngụm ngụm chất đầy na đầy tàu dầu đòi cái đầy ngụm gối hai thà sạt thui hai thà chìm nưa rồi chưa nương mỏng tôi vì sạt thiết đấy nhưng mà ở từng dây đường sạt thia chưa khó chưa trời thế thế chúng dây rằng bộ ta chưa hay men trời đây bộ sạt thia ông nay thà chưa có sol là nhung bà sạt thia nó bị khó men pre thà nay chưa có sol đấy sạt thia chắn vì chưa có sol sạt thia vì chưa ẩn trì sạt thia vì chưa bật lẹ bề thà sát na chong chlong đầu đầy tóc bộ cổ nó gọi bay miên sự thiêng chỉ khang đàm tâm miên sự thiêng chấp đàm thôi rồi vì để dạ sự tệ mò tam cao rồi nhưng mà đào lần tri prám nữa sự thần tri môn kỳ mỏ sự thần tri vì để dân tri sự mà thần tri pan dân tri nó pan nhá nó chong thế nó phần đàm trên miên sự thiêng là phần bộ cổ đàm miên sự thiêng ấy bỏ chặt được non rương đại khôn vô thà trời cái việc chấp đàm mà chỉ diếm vì để dân tri tới cho mối nữa chạp đàm chi diêm giang bên nhầm hơn ấy về đây mình toàn miền sạt thiết miền ấy tới thử toàn mà trước anh tới không còn đâu về sạt thiết chợ vì cao lời khôn này nữa cái đấy anh nơi tận đàm lấy tiền trong nhúng hay sạt tân tới à tua sạt tẽ mình ai cao lang ban tới bờ prà chạ sạt thiết đôi nhôm tới chầm ran cam mặt hàn chứ tới bị pa sơn á tạ miền sạt thiết hay nhúng ọt chul phong nó ọt sạt thiết phong nó chul cho ô nhôm tới chầm ran sạt tẽ mày tới tăng cai tròn tam đàn cho trên chul dọc chợ bọc luôn nắng bên trôn từ căn độ đang hạt cho đồn ham trên trâu đang toát trong đêm mình bán tệ mình cả lá với dân chơi chẳng vì mình giật thiệp không tại bởi mình giật thiệp nó bọc cọt à smart thị có đôi khi như này về đây cái đây phía dưới ọt miếng tệ gọt miếng hồ giật thiệp bị ọt nó smart thị nó miên mau bị nát smart thị chẳng ọt đôi chút cái gì hình bị tẹt tông này đấy hai ta smart thị ọt hai prà nhá của ọt đây nhôm bộ phận nhá lẽ cái nào bảo viết cứ vi chờ lơ samathi vi vi sam an từ lơ samathi chất dần miền samathi chất tớp
tựa bà tua prà nhà năng ạch à cắt bàn thả đi không đi trừ đôi dương à chơi nhá nhung tua prà nhà đôi một con nà chứ ai tham ma thiên đôi cột ốc chẳng tua dương do trường chọn ốc nó chuột tua chọn này móm móng á tụ bài chọn bàn nà à đại nhung tới một với nhóm bờ bờ ốc nó dương à dương đại lượng dương đại lượng đầy tua thôi dương do nà dương chết à rồi à đại nhất nhung lờ mò công tha lại á đại tham một con nà viêm chuột không bị lờ cái nào ba sáu ma thị trận đặt cao thế tua prạch nhà môi để a cắt cứ tha cho bệnh trắng lẽ cái nào đây trai lẽ anh ấy trắng tục hàng nát ta từ non sang kha đã thò môi được cho đường hàm trên châu đó anh ấy trắng tục hàng nát ta hai bộ cô này sáu ma thị trận với ọt miền đúng vì ri mị bại sai từ na từ này giống prạch nhà với ọt cao thế vì mình đang a cắt chẳng mình nhé vì đâu có lại tu một khơi nhưng bạn chỉ phải sắm đai với đường sáu sáu ma thị prạch nhà đúng miền sáu ma thị trận dẫn bán tu bạch nhã cát làng nẹt từ chấm đan pa sanh nó cái ao vực hạt này tham thi chỉ khang đàm cam thàn nhớ nghe ao miền chợ đông bãi chợ đông giáng nhưng miền tây đường cho trên châu nó thể nẹt lái ắt đắng này nhưng lái quan tham ấy ta từ bị pa sanh cứ cho trên châu nào mong sập ngày nào mũi được khơi như ong nào mũi được khơi nhôm nào mũi còn chấm đan cam thàn nó tẩy nó còn mờ cơ sần còn chấm đan là sộp hẹ còn say bồ được cam bột thiên được sập tệ được chấm đan prum hiền được thoi nào nó vô là chả lõm này nhôm ท่านนุ่มเป็นกรรมฐานนุ่มจะกรรมฐานได้ท่านเนี่ยปราวิธีแบบหน้ากระดอยอาศัยเขาแต่อาชีพไรบ่นเนี่ยเธอไม่เอาวิมีสมาธิจัดเตือปรัชญาหนังกาวิมายางมันเนี่ยปันแต่เอาไว้ได้จนถึงลายในยุ้มนะกรรมฐานได้ตูเตอร์ดอกซาปซาตั้งอ้อสัตว์นาคุตระได้จะรักต่างประมุ่ยเสถียรจะรักปุถิจะรักวิตกะจะรักโตสะจะรักโมหะจะรักเรียกะจะรักประมาณยานั่นคือเตยจะมวยนาปานังมองอดอนหางจอจินโจลต้องเตยกรุบมองสามปุตตะดังแด่ทอนองอดยอการประธานเตยได้ยอนาป้าแกตาการประธานรบมหาบุรอปปุจิมหาบุรอประสาไรบทบุโมกเลียนจิมหาบุรอโปโลอัสไรเนปุนองแล้วทำไมใจเวงชงไงตลอดมาเวงท่าสามปุตตะท่าสัตเทียนังเจียจีทอกหางดำสำหรับไอสัตต่างหลายชโลนได้ตกบานสัตเทียเยอะตาตะเตอแข็งอปมาเตนะอันวังวิริยะนะตุกมาเชเตปัญญายะปรสจเตตรองจํานวนนั้นก็ภาษาโพธาสัทธานั้นวิจิทอล้อญมดอกเปซอล้อยังยอสัทธาบ่บายมาปรายจิขมายทําไมชื่อปานะใหญ่ตาชื่อมันตรึเด้ชื่อนั้นคติคติอ้อชื่อทางไหนนั้นชื่อขอดกบาลปานะชื่อแบบខ្ញុំมันชื่อตรึเข้าទៀតเอาบ่ชื่อสัทธาชื่อยังมีตรึได้มีตรึมีเข้าได้จังบ่ประสาสัทธาล้อตามอย่างนั้นมันจังไหยังไม่ได้ทาเรื่องเนี่ยนาปลายทาชื่อเขาชื่อตรอตรได้ยมพร้อมตัวใหญ่ชื่อเขาชื่อตรชื่อใหญ่เขาชื่อใหญ่ตรอตรเนี่ยเอาตรตั้งปีเครื่องนู้นสัตย์ชุบใหญ่เรื่องชื่อไอ้สัตย์ชุบใหญ่เรื่องชื่อแต่ใหญ่เรื่องชื่อก็ใหญ่สัตย์ตัวชื่อนั่นก็คือตัวที่เมาคือจิตสักมวยการมวยจัดบ่จัดบอกตัวขนมตีน้าดอยโมหะหายนะนุ่งวิจุยจัดงบตัวขนมเรื่องนุ่งยมวิริบดึกยังดาวอะไรนะไอ้ดาวดูดิดูดิดูหายมีอันเนี้ยแทะมาเจองไปกรอยดิอ่ะทีเมาดูเนี้ยแทะมาเจองไปกรอยอย่างไอ้เยอะเนี้ยเจองไปมันนัววิมันจวบสะใจดาวเลือดได้แล้วตรนเตรียตรนเตรียเราตัดดูลปละเงือบดูลเงือบดูลเงือบดูลมีอันเนี้ยแทะมาเจองเตอร์ไปกรอยดิมันกำลังนั่งเงือบอ่ะทีเมาขานั่งกาเบิกการไปกรอยจะมวยโมหะนั่งโยลเข้าทางน้องเรย์ก็งุบน้องเรื่องนึงมองวิจังไงยมแล้วทำไมยัยไปเรื่องเชื่อหรือจมเนื้อนั่งยมยังทำไหมและขณะในหลักที่ศาสนาคือเมียนกาเชื่อหรือจมเนื้อนั่งเชี่ยบาดกระดูกบวบบกโกลได้แล้วในขนมหลักที่ศาสนาเมียนแต่ปีตีตีมวยเนี่ยได้ดาวตัวเชี่ยบังไอดอกกีจูนก้าบ่มหน่อเกราะยมไม่หลักที่ศาสนาหน้าบ่มหน่อเกราะนะบังการจิตตรึกสไดนั่งท่าเธอไม่กระดอยตรึกสไดบอกล้วนกับวันกับเวนกับวันกับเวนมากคือท่าประชาชนเดินเตยนั่งเอาแต่บานเลียบโจกลวนเนี่ยครับผมนอกเกาะแต่ยงเนี่ยประกาศศาสนาแบบน้องล้อดิครับผมนอกเกาะยังมองผมนอกเกาะเยอะมองไงคือทำบังการจีมนบังการจีเวนบังการจีตรุษใดจ่าจีกุมปีตัวยัยเรื่องน่าจำไล่จำไล่ได้มาดูต่างไล่กันดอนนะเธออ่อจ่าตัวเยอะตัวปรับเกย์ปรับไอ้เอาจนต่างไล่น่าได้ไปคลายต้องไปละงงบอกจัดแต่ขนมเรื่องนองตัวประกาศถักลวนไอจีบังไอจีขบวนจีสเปียนไอเกตเอา
nhưng bộ câu là nơi nông lập thị sát sanh miền tập bộ thì muốn nó cứ nẹt đào tôi chỉ ăn thịt tép vậy thôi sạp nẹt đào tôi chỉ bằng ai cái tàu nẹt ai chấm tập bộ chia dương máu hồi dương chấm ao sọt ao tục từ nẹt sọt tóc cái nơi lơ dương mòn đôi pro mai sát sanh chứ dương dây dương pro bị bật mền mền tháng dây ạt cả tẻ dây bường kia khó thao bị khó mền dây tam ca khó cái bên cầm pi bay nhung cầm pi kì vệt bảo kì vệt mà bập hết nó sầm rạp sâu chỉ vệt đây là dây bường vì thế bầu chia dành cái miền đào phơn cái dân máu cái miền mò cái đầm nàng ở bẹp bọc kê thì tiếp bọc kê nó hay cái ao dương dầu chiêm sạt chiêm ấy dân tử sạch sro dầu bờ dầu ấy dân máu cứ đường bầu chia tam để kê bọc cóp nó nè thị trấn cứ dầu chiêm mẹ nói bầu chia sạch đấy a co bọc bê để cắt câu đến Nepal nữa dầu tự đạn nâng tất kỳ bạch cháo đó hay cái bên cái buồn bọc kê sâu kia kinh quỳ bờ làm bay nữa tử cái số đông đang người xây cái ô mẹ sợ thị nó là tham biểu chết thế à phía xa kia nó mà chấp bắp bỏ kê từ à khang cái bồn sâu à mà chấp bắp tiện nó khang dây của họ sầm lập chặt mà nó dây bờ đường bẹ bỏ kê nó bị ọt cha dây bờ đường bẹ kê nó bạc cá tự bạc cá đây chẳng gì đam không cái tha bộ mà nó tầng lái nó cá trên bị bẹ hay chẳng từ nôm tầng lái nó bị đam lo ăn miên tê chị đông ất nên đào dành đồng ất đầy đa dạng đại bộ priem tầng lái cái bộ chia tới đồng ất tầng lái nó bị co cao thì phun từ sọt bị đam nó bị sạp đây sọt nó tức sọt sạp xôn còn đầu tiên ngày mùi tới bộ priem tầng lái đây cái con trái bọc xe vẹt nó nè cái từ chờ một bằng à lại từ liền sọt liền ấy cái chợ đà bọc kế nó nhảy nhảy á sau tập liền với hồ bọc bị lơ phun ất phịch mờ xa vẹt bọc xe vẹt cuối gió cả bộ đẹp liền môn liền ấy đứng bọc cạnh ngọc từ nông tức nó thẹn sọt đó từ đọc PC về anh ấy ngơ bị đế máu khơi nói chừng thang ngơ bị đế như thế năng thế nào sau ta cả đời cả hai chỉ muốn tập sầm bón đã và đã xa tập sầm bón tới cái dây chẳng cái dây trong đây đang chạy đam nhưng mà tham men ao nhôm từ chưa được giống này men ao nhôm từ bắt bây giờ được giống này tại trong dây tham miên mà các bôn mà chỉ bắp cái dây bây giờ cà co cà này phèn đầy à li tương này phèn đầy sạt mà nô bầy nôm chạm cả vạp cài phục bên na mạnh mạnh mà các bôn từ ai mà có buồn tiện đâu dây vì riêng vì thêm vò cò đang bay bị chôn và lưng bọc luôn cái dây than nó miên và lưng tầm rạp tới không tì nó mà có buồn tầm rạp bồ chía sòng pờ mà có buồn tiện sâu tầm rạp bẩn sọt luôn bộ tiền tầng lại cái miên có buồn cái bồ để thà cái sâu môn cái riêng là nâng tới cái bồ để sọt mỏng mà chấp bạp từ à mà chấp bạp dây vì riêng phục hẹn đây cò cao thời vì nên tôi với mà chấp bạp từ nhưng cần mới bộ nông khla ăn men non ó đấy nhưng mà bộ tiền tầng lại bè than này ai được ai chẳng bộ tiền được ai bộ bộ phim kỳ vô khơi rằng mạch thả về để anh mình trao đầm nô thằng lái bố chia dành những thứ liệt sạc ca đã nâng cao đọc luôn cho nhóm mơ Nepal mơ cắt cả co bộ rọp bòn rọp rồi đợi bây giờ tôi bố chia dành cho bố chia tao các bạn sẽ bày ta giờ tôi sẽ bày các bạn hay nâng chiêm tích nhủ cho à tôi sai tờ nà cháy à bộ mê sát nà nó cháy à bộ các bạn bộ mà trời cháy đi gì được bê khá phải xa bộ thạp bộ phim thằng lái đôi dịch ai ai đứng thở là bạch cạch cò nơi tôm lơ từ bồ tè kiến thử định lộn tịch thực này bằng tịch cái loại mưa từ cây và hái vậm từ từ chọn dài giờ cái loại ra bộ priem từng lái và giam cô ta đi cài rồi nét bằng cao lạt thị ra sna khá nhúng mình mấy non lõ đấy nè bằng cao từ đây nó cứ bông nỏ cọ dòng mỏ tại miền bộ khá tiện trong ao bồ mà nô mình đang thở mấy ao mà nô từng lái pra chạ cầm hăng ao chơi xa mà kỳ khnề ao chơi rùm khnề rồi nơi chơi sóc ấy dòng tới cô thật xe chứ từ xây tam ca vô bọc luôn từ thả thơ giang bạch giang mệnh miền bạp miền rụ miền ấy giang từ miền bè kê trên đẹp và tiền tổ nà khôi nà nà thơ lo thấy bè lực tực chất chua chùm ruôn chua chùm ra nhung cận mơ xô thật có bầm nong rõ đấy chứ bộ nền chóng thả lo bầm nong lo bàn tay lừng ngông nhung bầm nong lo mấy bầm nong kê đâu khó lừng ngông đại lần thuay vừa thả bầm nong lo bàn tay đâu bây giờ lừng ngông nong kê đâu khó có rõ vì tư chỉ dẫn mền mà nó chìa mà nó rõ trong dây thả âm pơ bạp nó vì nó mong được tốt tốt nông rọp thả lòm cả giang bao nơi dưới tới thả bồ câu là nơi không lập thế giới nam biên pì bộ mà cường nó mà bộ nó cứ nẹt đa tua chỉ bằng ai kì chỉ nẹt đa tua sang sọc sang tục cứ thả sọc tục nó nương lơ luôn ai chỉ nẹt bật lật nhường mòn mình tạm cho bà cam pho này nè cho bà thò mà chết sọc tục cứ bồ câu thơ luôn ai ngồi chật thật chết cho phơi cả đời nên chỉ cho bà cam pho và nơi không lập thế giới nam cái bằng cả làng máu cứ bị khâu cái bắp thòm chuyện
การล้างปีขู่กบาลบอกลุ่นตรีตามกายโยลเคยมุตเซจองเจกมปีอย่างมองจำในประปุตอเดประสามปุตไปได้ปองตรดังไม่ปองปากเก้าด้วยมั้ยไม่ปองปากเก้าดิเอาไว้ได้ปองใหญ่เติมไม่ปองปากเก้าดิเรื่องบาปเรื่องบ่อนไอ้นี่อัดไม่ปองปากเก้าดิโยมคือวิมีนสไตรจับอย่างมองประปุตตรดังจะบับทอมจิตให้บรรดาจะบับทอมจิตต้องงอนต้องอาปุนามีนไปยาวใช่ไหมภาษาพูดแบบโมลยอปุนามินไปยาวอัดทางกีกับแม่แตงผมใบมินไปยาวอะไรยัยแตงใบน้องอัดทางกีกับแม่ตีมินแตงผมใบน้องช่วยสัตว์ตั้งหลายพอจะตกปนัดทางกีกับแม่แตงผมใบน้องใส่ได้ยงกอทอมไปเชียดน้องโดยสั่งยังบางยัยไปเรื่องสั่งน้องสะเพอตัวใส่ซอใส่ใส่แล้วสั่งมินประมาณมินประมาณปัดบางยัยไปเรื่องตัวสั่งปัดน้องก็ใส่วีระเตจเจตนาวีระเตจเจตนาจะใส่จีนีมาทอมวยได้ไปการลางให้บรรซอนหรือพอลอย่างไม่เมียนหายไม่ไปใจยังไม่นุ่มเหมือนตัวทอมิจิตภาษาพูดตราดังไปฉบับทอมิจิตต้องอ้อวันใต้ปองผมโมลโยกับปุนาเมียนไปยาวมากร้มจองตุกดาวสัมได้สายตะพรามแปลภาษาหาท้าแปลสะทอมปนแปลสะทอมนุ่มเหมือนเมียนง่ายเหมือนเมียนเซนปีทอมิจิตทอมิจิตนั่นเองภาษาพูดกิหาท้าพุทธิเนปอลเต๋อเนตราดังยัยเรื่องเปิดได้วิมีนเปิดสายสลับอย่างนั้นจำในลัทธิศาสนาคือวิการเจนวิการเกิดบ่มมนุษย์การโยลเคยบ่มมนุษย์ลอยบ่มดองปีเนี่ยคลาโกมนองเกราะเนี่ยคลาโกมนองรอตะเซยังตะจีกุมปียังมองแล้วทำไมยายปนังยายทางนองลัทธิศาสนาเมียนบุกโกลตะปีตีมุ้ยคือปุ่นเนี่ยจีบังไอเกย์บ่มนองเกราะคลาบ่มนองรอคลาจำในมาปุ่นเตี้ยนยมเนี่ยปุ่นเชื่อมาปุ่นเตี้ยนเนี่ยได้ยังยายทางหรือกลหรือถาบาทในลัทธิศาสนานั้นคือจมเนือหรือกาเชือนี่สนายอย่าปุ่นตีปีอยู่ปุ่นอันติดเตะเวียนเชือนาเตะเตะวิจิวิเลคลุนเวียนังมองวิเลเชือนาคือวิจิมาจัดให้ไอจมนายปุ่นบริษัทเกย์ตั้งบุญไอจึงถาบริษัทตั้งบุญเจ้าใส่ปลอกเกย์เนาะมาโว้มาไหวเจริญมองจึงเกย์ปุ่นตีปีก็เจริญมองปุ่นนี่อดปังเปียเลคลุนไอเตะปุ่นกายโยลเขาจับดามตาองเยาในสมใดในใดกาในศาสนาในหลักที่ได้ครูเกย์ต่างหลายนั่งปรับโยลทางก็ได้ซอกก็ได้ตกต่างหลายนั่งการเจนปีเนี่ยนุ่งเราไปยังครูนายปัฒนาก็ได้ซอกสอบก็ได้ตกได้นะปุ่นหลักที่ศาสนาหลักที่ศาสนาในขนมหลักที่ศาสนาเมนเกย์มันสอบตกเลยสอบได้คลายตกสลายซอกปั้นเวลาเพลย์เขาก็โยลทางซอกนั่งตกนั่งเกย์ประกาศมาไปคางกล่าวยังครูนายนำใบโดโยก็ได้ซอกได้ตกไปตรวจยาสการะทั้งเนี่ยคลาสในขนมปุตตะศาสนาก็เป็นแบบนี้ยมปุตเทียงศาสนากระชามบีปันใต้เนื้อตะเข่าแตกใหญ่ตาคลาสโจตะโดเปรี้ยนเนื้อตะโยตะเปรี้ยนโดยอาติเต็มยังป้องฉีเนี่ยสั่งศกสั่งตกอันการทุกการเตี้ยนการเจ๊การใบการตึกการพกะดะกลายเปรี้ยตึบปุตป้องดอยจำรานนั้นส้มเอาอย่างนี้ส้มเอาอย่างนู้นโจละโจละที่ศาสนาหนึ่งมองจะเอาไม่ตึกตรึปุตเทียงศาสนากระชามบีมีในทับอองเอาขนมอองลงงนะศพอองไปโยทัวพองตาดำนาดตรมตรายังไม่ให้ดำนาเข้ายังไม่ยังกันนั้นดาตามหนึ่งประเดี๋ยวก็ปราบอางูเจ็บตะเจียดอกแอลสะอาดเนี่ยบนดาโจเพลิงบ้านนี่ก็ได้เนี่ยตัวเพลิงกันยังดังเรื่องนั่งโยลในเรื่องนั่งในครัวไหนอ๋อยังเหม็นให้ก็ดาแต่ดาไปเจียเพลิงแต่ดาแต่เราตึกมันตึกเวียนเหมือนเหม็นเอาไปองสังสอกสังตกตึกอยู่แต่โยลถ้าประเดี๋ยวสังสอกสังตกประเดี๋ยวนั่งอธิเทพนั่งมองไปให้ตะเกียงยังนั่งเชื่อมองหลักที่ศาสนาเป็นบันไดจำแนกเรื่องปังปะท้อคนยังอยู่มาชันตึ้งเลยเรื่องปังปะท้อโดยที่เนี่ยอยู่ปังปะท้อมีในธรรมะอยู่บาเจติโยธาเมเรนบอกเปรียนในขนมกุมปีนั่งโยธาบาขลวดบานอ่านบานเมลบานตูลหรือบานตรำแต่โซดสัตตะกระไดซ้อนเวกาลางมองกระไดตกไปปราเต้นะโยธาวิมอลยังมองวิมีนอัตถริศวิมีนอำนาจไอ้โมเดกาโซดอ่อนน้องอ่ะมนโลกตะโซดมนึกสัพพธรรมตึกมนหรือทำเอาไว้ในโลกโซดเจนมอน้องได้จีปิเปรียซ้อนสัตตะคล้วนพอจักได้ตกหอยบานก็ได้สกเนี่ยคลาสถึงงงไงยมอ่ะตามวอดละแต่เหมือนกรุบวอดเลยมาเนบิขมิ้นจะมาสักดังได้บุตรไหมตะโซดตามกินส้มออยประปุตตะซาสนาโรงเรืองจำรานส้มออยส้มไอส้มน้องอ่ะเนี่ยส่งลงงงจริงๆส่งเอาไปเตจิตเนี่ยส่งเอากรรมปุจจารวดนั้งสมบูรณ์รุ่งเรืองสกดมรมณี
tới rồi đấy nhung mình nè đây tới tia mình là vô về đường sừng cung bọc luôn phóng sập à tới thế giới sẽ tới cái rung rương sọc ở đâu mà rung mà đi đây cá sấu bị ổn không hay sấu nó mềm mềm đến bây giờ cứ sấu trên bị mọt mong á đời vô là ăn lao ông thanh nuôi chỉ bị bây giờ đây mà năng nà nè bạp đấy cứ nằm nia sấu này tới rồi đấy à lâu dây về đường păng thoa trâu bình thoa mang sơn năng cái chám bị mình đây thầm mình và tôi bị sập bị bây hói vô thà bị trâu hói đào tam nông mong trăm tài sờ pram nhung ôi sờ pram chưa rừng lõ trăm trâu nè một cô có bay tăng lên sờ pram đâm nào từ tam sờ pram mềm mềm nông thò mang sanang cha bị mà thay nhôm lên nông tin nàng rồi ắt đại score vót ắt đại score và ắt đại đăng thà và put ở mạch phong đó từ mềm tên đăng thà put mạch phong nhung đối phụ ở rộp phụ ấy nữa và tề kế chụp bạc kế cứ chụp bạc khác cứ sờ pram nằng mong kế dây bưng con thò bom nằng dây bưng sờ pram dây bưng sờ thò nằng mong mà nô kế mình đại score bảy mà không có kế miên sờ pram kia nát là sâu xong bây giờ sạt sạt màu sạt tôi sạt ai nạp bàn nang đây đồ đốt cát khăn lo chiến kia mình cấn đấy kia mình bò chón kia sẽ chặt chụp lan đấy nhúng vì men cao trên bị ca cầm riem pi này thế cứ kia nát giang mong bộ này ổn nữa miền sao được khăn lo luôn nhúng tôi tha kia mình ban squal pre giang mày cả đòi và thò nó có ông tha tra mò tha mày cả đòi và song một ở mày có mình đại đắng và đập bay bồ câu nó pro tế ba tam nóng hai tha thom mang sao nàng cái cha mị tôi với mọi dân coi ta xấu thò mang sa nang cha mẹ ro thằng ngày hỏi thằng ngày bọn thích sâu lộ sâu tao mang đó nó tao môn được sâu tao đại đại nó mệt đấy nhung mệt trầm tao tu hay trầm tao sâu đó sao mà bưng và thò mệt đấy nè trong bên đây thằng còn sâu đó còn mơ sập hơi còn an còn sắp thằng mệt nè nó còn mệt này chỉ tua bả giặt riêng cho an cho ca tần tính của mình chỉ khâu đấy nhung dân ta ca bậc hạ sanh nhá bậc nhóm kết hạ bậc nhóm chăm sát bậc nhóm yul rương khác tiêm tia cá chăm nhung toàn tâm miên cá chăm,ประมาณ chia hai sáp hì rồi, rương một đòn hai sáp hì rồi đấy chăm trăm tờ sam sáp hì rồi từ ai vô bản miền riêng khác, đặc biệt giờ về mình chăm xong, nhóm vô thà bậc nhóm mình chăm ấy xót nhưng mà ai sẽ đáp miền riêng phải vô đấy, nhóm tờ cá sẽ đáp bị kê to tiền nằm bây giờ mà cất ở vô, à là bậc nhóm khi mình chăm ấy mình tự hưởng nhóm đã lục, tại nhà cụt tật, tại nhà cụt tật đồ dân cụt tật xoay tới bản sâu xoay tới bản sâu nhé, thưa bạch, nằm bây ở miền cá chăm toàn vật hạt tình nhưng vì mình càng tình này mình chỉ khâu thế nhóm ca tình tình làm bay xoay vô chứ nè tình rồi háo vô từ kịch tình tình làm bay vô chị ba từ làm bay vô chị ba làm rạp từ đạp rừng xanh xanh tiền vô chị ba cứ đạp rừng xanh tiền có mình chỉ khâu dân dân mơ đây còn chờ tại chào thắng tình thò nó lùm lật thị sa sa ná ngủ nó hãy dùm vô ca đây dân tình tình dân mơ dân con chầm năm vịt cặp pi tới chầm mối nó nhóm vì mình khâu tiền vì chỉ tua bạc để giặt chỉ đậm bồn và tại vì mình chọp trăng nông bây giờ thay vì mình chọp trăng cầm pí đúng không nè và cả cật thì cha na nó say dịch đây đồng phong và các bạn bọc luôn mình toàn bị cật hay nhưng mình toàn chọp trăng đang tiết mình ta cật ấy chọp này nè mê lên bẹ mình trăng mà cật thì bạc để bạc sạm mờ nay bạc để bạc hay còn toàn chọp đấy nhung thì thà từ bạc để bạc hay sao phải chọp mình tiện nó to bạc để vết nó mình lố nó to tập bò tráo nó mình chọp ê vàng rồi đại hòn đằng lái về được lục tạ đăng lục tài dây dằng sao lạ sợ kịch cách tiếng đọc ở mùi nơi con thoa về nơi bọc bè cứ dơ bàn thờ sạch hỏi dơ chịu bộ côn miên khăn là phía rẽ đã cho hỏi cách nơi con ông phải xa xa đi nơi con ông mê riêng bọc xa phút cứ dơ bàn thờ chọc hỏi cách đợt tay đầy trâu thơ miên tê bè đại hòn đằng lái nè ở tạ tạ đăng hai tăng dây dằng cách đợt tay đầy dơ trâu thơ ớt miên lòi mền trong dây tháng anh là vô lấy cùi mà đông mẹ nè lục trong dây tháng ớt miên ấy trâu chi diêm phai vô liệt tê ca pol trâu cứ bên chọp nè bên chọp trong đường pol trâu nè ai trâu thơ miền đã đào sầm này thò miền ấy đang cất hàng cào xây và tại sầm đạp luôn lúc miền tây nhung bề hòn khla điền bạc đại giặt khom prang ao chăm bề hòn cồn tây đấy nhung ạ bề hòn khla nông lục miền ca pol trâu từ con đường trai lẹ có bật mền đấy bàn tay đây tha luôn vì mình thọp sầm sàn nhà với tịnh là bởi giống miền điền bề chân điền tây tây càn tịnh này số thằng lục thơ đang bay nè ná cái hà tháp phan đi kia là cạ bạc đại giặt nè riêng bạn để giặt nắng đôi chỉ nè đã xa khleang nhá men si chai luôn ai đây luôn ai bị chai thôi tay đã xa tốc nằm bây giờ kì viên chắc là nhung bè hòn khoa lục vô thà bọt bị lột tới phụ thôi chân thằng lái đang ta sạp sâu nữa toà ta anh không bằng riêng anh nhớ anh ở chăm mê riêng bè hòn hồi giờ tụi mình to rồi phụ vô thôi chân viên chắc nhung nhưng bạn chỉ bè hòn thằng lái lục không dân kì dân đến đúng không dân chết ngọt đấy bè hòn cái trời thơ ấy tức không bằng dân kì dân đến mê riêng bè hòn ấy công phi đúng thà mơ bị lột cật dường
và tam bộ lộ lộ bảy nạp tiền tới oai và tại lộ bán cân giòn nè lộ ăn đất nẹt cào nè ban chỉ không ra xa tục máu nên cả thà phèn đi kia để cạ bảy giặt nẹt riết làm bay ra xa tục đôi chỉ nẹt ra xa khèn làm bay oai kì bên trắng á dây tơ lót một vinh thà nẹt một cột bộ tì pí này nó không lặt thì chấm nữa chôn bộ tì pí nó cứ chôn đá ra cả chưa bộ này miền chưa đến nhóm bộ ăn tết mình chưa đến à bộ đài đào tù chỉ mê kê chỉ ba kê mình chưa đến miền tập môi tập pì này à bộ tam kê này chưa đến à lấy dựng đăng tha nơi không lặt thị xa xá dựng tha bạt cứ bảo viết cứ chấm nửa cứ cả chưa cả càn dâu đời ngụm ngul mình bên chỉ tù phải nhà phước sang cái gì và đây không pén là tham chong dây ta hai đấy ban mình đâu chưa nhóm hai này cả chưa nó tập tiệt hai này chấm nửa nó tiệt à vay chỉ hàng đa mà vay chỉ hai này chấm nửa hai này chấm nửa miền tập pì này sẽ cái đây prathna nâng cao phải khai sẽ cái đây prathna này chỉ hai nói về bồ câu chừa sẽ cái đây phải khai có chỉ hai nói về bồ câu chừa à lấy con ông pì con ông tí đi à tham dây pì rướng sẽ cái đây phải khai chỉ một mà nô ta khai cho chừa khai cho miền cái đây là ngốn nè khai cho là ngốn và sẵn bà khai đi khai đây mình khai chứ ฉลาดคลายเมียนกายยลอันนี้มันชื่อดิปัตตาบคลายให้เรื่องงงชื่อมองแล้วทำไมเลือกเรื่องมวยอ่อยเคยท่าเวียสมัยมนุษย์ก็เมียนจังได้มันเป็นแต่ยังอะไรตีในขนมสมัยปุตตะกาลยมเวลาปองตระดังทำไมนั่งเมียนปุเปรียมกรมปุกอดนั่งตะบงได้นั่งเมียนแต่เมียนแต่มันเนี่ยปีเนี่ยตีเด็กกอดจะเจ็บบุมันบ้านกอดเปรย์อย่างมันกอดทนท็อปนั่งชีวิตบกอดได้กอดเคยทำไปลำบ้านะกอดเพยไปเรื่องไอ้ไปเรื่องไอ้ยังต่างกอดเพยคลายปีสุดใดสลับเพยคลายปีตกนองวัดดะซองสายยังกอดคลายยังปั้นกอดไม่ดังแต่เจนพลอยนะดาไปยังกอดโยธาดำใบบำบัดกาคลายบอกกอดเตยเราตีเปิงนามุ้ยได้จิตตีเต่าถวยบัดกาคลายดาไปยังอ่ะกอดเตยบัวนึกไกลหมดตึงเตยไกลหมดตึงนะเราไปยังกอดกระดุบปนุกสัตย์กอดโยปนุกสัตย์นั่งยมยกจิตติบังปกอดก็ทาในตรองปนุกสัตย์นั่งเมียนอาทิเตมเมียนไอเมียนเตวดาเมียนไอได้จิตเนี่ยเมียนรัตเมียมนายช่วยยังมาในกระไดสกไอพอจะการไปคลายเราไปกอดเจตบูชีสัตย์นั่งเตได้วัดปฏิบัติปกอดนั่งสัตย์ทำเมียนเนี่ยเป็นเจตขนมวัดปฏิบัติปกอดโยลเขาได้ขึ้นเนาะเจนเตบูชมวยกอดมันโมดวาลังเช้าอ่ะลังรบป้อนให้กอดเป็นโยลเอาแต่ดอกไปกอดเป็นโยลบริษัทกอดก็ทานเนี่ยต่างลายการบ่นเนี่ยต่างลายมีสิ่งใดเพย์คล้ายนะการนำบ่เพย์การลางห้อยสิ่งใดต่อสลดการลางห้อยนะเพียบปรือโปรยยังการลางห้อยเนี่ยต่างลายก็ใบยกนุ่มจิตติปังยกดาวเชอร์จิตติปังเนี่ยใหญ่ตาสกยงเนี่ยยกโกลาไซนึกไปเลยไปยกโกลาไซเป็นนิกกวนจิตติปังยกเพื่อโกลาไซไงบุญกิสระตึกยกดมทวอจิตติปังยกดาวเชอร์จิตติปังยกนุ่มจิตติปังตึกภัยระบาดต่างหลายนั่งบานบาดเติมเวียนเมียนประเสริฐแต่เพียบพระได้ยมมโนได้เมียนกาภัยให้เหลืองงงเป็นได้โยธาตีไว้มวยกลายยังไว้มวยได้เวียสะสดได้ครูนายโยธาวิอจานไอกำจัดภัยบอกครูนบ้านเราเป็นครูนายเติมสว่าเอาปฏิน้องเวียเทยบาดภัยพระได้ปัตตาเวียนมันเติมต่างสตรองเติมยมเวียนเวียบโดยปุ่นเนี่ยได้สอกสับขนมกายให้โยตะครูนายจังไรอุปตรุปยังไงแต่อโลกสาวจัดยังไงโยธาตึกมนบอโลกสายกระทาบอโลกนั่งวิเทยคล้วนนั่งบัดอย่างไรหนึ่งเผยยปิเตียนยุ่งเผยไหมนะเนี่ยตะสาวตะคลังมกสอ้อยเลสลังโยธาโลกในวอดเนาะวิปกายวิสาสันยังโจตระโลกไปเดินโลกเอาตึกมนหรือสาวตึกบอโลกเมาอ่ะอ๋อน้องวิเทยบัดเผยเราไปวิเทยบัดเผยตึกคล้วนไอเมียนกายโยยังยุ่งเราไปลุกสาวลอยสายกระทาตัววิตรจะบัดเพย์เหม็นเขาจะประดามอ่ะจะประดามจะประดามแต่สาวน้องโอ้ยสะสมเหม็นไว้เหม็นไอ้เพย์ดูออกสับดูเจือเอารอมสัวซะคนเราตาด่าตามมาเตลตัวโอ้แม่สถิตตัวสายกระทาโอ้ยสาวฟังใจไปไปชาวคนไอ้ยมมันดูหลงงงไอ้ไปชาวบ้านไปโกนไม่ไปเพย์ยังเราไปยังไปชาวเวียตามเปิดตัวหายได้นอนไปเพย์วิมันตอนบัดเลยนะแต่เราไปยังไปชาวพลอยจัดบ่วิบบัดเพย์เหม็นไปปุ่มมนุษย์ลงงงอย่างไหนกาบกลวนเพยจับปลาดามาเราตีเปิงอ่ะดอกเพียวลงงงนะลง
thấy cá trên biển đây nó ngon lắm. Phụ sau mày muốn cái dọc đàm chớ dọc bầy nôm dò rẻ nè ta chỉ tì bằng là bầy màu sau mày dễ rụp hiệp khóc niềm tách dọc lô dọc sang khá ra tà nạ dọc lô dọc tật muốn dọc tật bê nó chỉ tì bằng đôi tạ kỵ tọa tạ nó bầy màu sau mày kỵ tọa tạ sau mày muốn dây ta sau ngay đòi kỵ tọa tạ đấy vô thà lô sau tật tứ sao ta về bàn tì bằng đòi xa tật muốn xài cả thai chứ vì thời bạc phê lạ đây nhầm à tròn nâng ha đại mà nô bộ khan đây tên dây thảm bệnh cả ná đăng tay thao về ở cái gió lưỡi dây mòn chân vẫn là cả ná làm sao đây lối về đội đội sạ sật đây để cuốn lại về tay tay chân nhung hai bên con nơi là tha sạ sật lề nhung lại phep chạ sạ đây viêm khơi ấy sao nó tật mạch tật tiền dương mạch tật tiền lục tài nhung sai bò tròn mòn mạch ạc sai tròn đây bò lốn nhung vẫn hai bên con nơi là vô sạ sật thả mau bị cọt nó chụp hơi lăng bị thấy nó mày cá chụp nửa vô thà tì nó bị nó bị bắt phầy nó bị luôn ai từ tới vì vì phải sao chết bắt luôn vô thà bắt phầy mẹ nó đi xoáng vậy bàn lục ta chỉ tì án nhau tự nhiên khai khmau mà này ai khai á bữa bàn pì bay nẹt nó ố vậy bị khều khà bị bắt phầy vậy nó mình giống mà này ai đôi chỉ off up đôi chỉ phầy khai đôi chỉ mèo rom tham ôp trụ mau việt nam đắng đôi bị bàn lục ta án nó ố lục ta nâng sai chỉ cái ai những ai sai chỉ cái lục ta nâng nâng bà làm mày này ai tao ai chuột và cái mau việt nam mày hiến chấp đam án vô thà sạ sạt bạch từ atrong nắng á, đại thời ai phụ đệ sau từ từng lá viền mình prom lược gió nè, tập về phụ đệ sau từ viền mình prom lấy viền nơi tầm biển, lục tá còn nơi tầm biển là chìm chẳng được, nơi từ đầu sĩ bàn, nhục khơi lục đầu sĩ bàn á, đầu sĩ bàn hạ đáy nắng á, cả lại trọc thắm á sau từ ấy trầm pon mà mới nè, bàn đầu bình với sau từ mà nhôm nào sau từ là, được thà làng thay phong á, đi là bò nữa. Nó sọc sài lụ thao thao bồ đề sọt ná ở miền kì mê đi thao thao tiền tại bờ nơi tì krong mà bồ đề sọt hói ta lại thay tiền sao chất của nhận này nó sọc sài lụ sao chất mà ta hưng bóng á sốt mà chạy ai bỏ ai tức môn tư lục ta sốt bay bố muộn và lây mền mền đạp bàm bốt mà mơn còn bờ nơi bánh nhung mà thamang lọc khơi lục sốt khá mê đi nhôm mình đang thang lục sốt ấy và thamang sạp bàn lúc chết thật sâu từ bị bà lây tình tôi để bà ra đây này bà lọc bà cơ đưa ta bà cạch bà cần màn tình màn tôi bà cạch ấy bà ấy bà ấy tình tôi tới kỳ mì việt bò sọt việt sọt mềm mềm phong hai bàn lùi cho đàn tiền chắc mà lô đồ sĩ bàn nhưng đồ sĩ toàn lô thì lô miền lan chỉ đấy cả đời hai lô với năng thứ mấy đang là chế miền này chặt chà miền này cái thứ ấy lô nhô bởi nhôm đã hai lỗ chóng nè và châu thơ mô tôi sẽ ai bình tình cát và châu chê lốt ấy thả mê này chê lốt bàn cát ấy nhôm chê lốt bộ đại sát bộ lốt đã xa ập dương rồi à phụ lưng ngốn đã phải xa ập dương lên xa đạp dương dây rồi đã phải nó bàn đầy rồi sau tức chụp chín địch ọt bánh cho đâu lốt ấy là mồm mồm bàn này lái dây bị vô nẹ sọc mình dây bường dây ta đó đập bê ta bò để sát đồ cho hói nẹ sợi chất tầng lái nó kia lê miên hói nhóm cái thôn chất biên sợi chất nó bay ai mà rồi bó nó đạch rồi bắt miên là bò bắt đập bê nhóm khăn lốt chê lốt ta mà dán nhóm à thầm mên thắng để con một nụ khôi mọi chê thầm mên khọt đi bắt bụng bánh ta đô lốt ta mà dán nhóm bánh ta đô lốt gió nó bộ đại sát bỏ quát rất là sọp dương rồi chúc sát đáp dương dây rồi đợi bây giờ ngốc rồi sụp rồi à ní bạn đây á sao tức mà chỉ vật mà ngày nào có anh chúc đấy cho ngà na thái tha thử bộ đại sát nơi tầm miền còn đợi bây giờ bị dồn rồi bộ đại sát nó bộ đại sát chạp đàm sẽ báo ý chạp đàm chà na ấy lùi đi cục rõ để chúc thơ tới chạp đàm xà rô khá nữa về chăng nhầm dân bàn tha rương ca chê tầm rong tờ đâu phụ lộn gió là tha mình tha thật lúc ấy mình có tội thật lộn có hoa thằng lai của thơ dân này tầm ngày nè cửu quả kì nên à khám áo dô nào chênh một tiết đó cửu tìa mà nè nó kì cửu khám mấy nhột vọng khơi nhé cái tay anh thô thơ khám áo anh thơ thơ prê thơ prê thơ thơ cái lai vị tàu cái dây bà rương xe rây xuống đây thằng ngày cái nà cạch nam nà chân nam nà bộ chô khí nê rau xì miễn bàn na tập bộ nẹn trong ở trên bên trên nè chôn cá nơi thơ ca nơi sọc kê nữa
chỉ cam mà co nước sọc kế quật mình bị chà na luôn quật chết mà trôi mưa lại kỳ tiền đi tiền nhom cả na chăn ấy nó ba đầu xì mình làng sao thật miền mau bị chăn ấy đi mau vì mình cất dân cùng bọc luôn đâu về sọc dương được bạn na cô na anh na cả chăn ấy cũng nơi ta sơi đây đâu về sọc kế xuống sẽ để cây cây châm rán anh na cả chăn ấy cũng miền này đi thấy nhung cả chăn đôi tây dương này thôi cho cả chút lời khao thò rôm say mi mẹ đôi ta mai để thay à vừa mình đang phụ ở mình rót tới ngày khai à phụ nó kêu mình vô ngày khai đi anh phụ thái rót đôi tay dương tại nhung cho cao chút lời khao thò rôm say mi mẹ đôi dương tại thằng ngày đôi ta khné đấy nhung anh mấy cô cây mấy cô phe chớn từ tua qua là phe chớn đấy cây rót tây miền bản và tây kê sầu nhung tham mưu bị kê cơ sân cung bảo kê đằng kê khoai khoai nhung ca sẽ đạp vậy chứ đạp vậy dương bị ọt từ thời cao đầu sẽ đọc kế với mình đang hẹn mình đang thay rằng mình nửa chliết ao ao kêu nó tê ao tiền giả bao nhôm giả đặc biệt trong ban tha bậc đại cả hai đường lộ đường bên bài một tờ lộ nè bộ đề sát bao lộ nọ còn bài một tờ lộ đường bên chuẩn các bài một tờ lộ đường bên kêu thằng nào vậy bớt sân nhôm ấy bớt sân nhôm chỉ có hoa vinh sợi đi nhôm anh dây ban mà sợi mỏ tham ta thân đi anh chẳng mỏ mình dây rừng tẹt tông vô bãi cái lộ a miền rừng tại bên dây rừng tẹt tông rừng phải thoa vì nơi độ bò nẹt búa à tham tha bên nhà hực mỏ ở miền nẹt tha đây rò miền nẹt rò rừng tại đợt tham là sưu liền miền nẹt sọp cho đơn lục này ấy chắc là bay khác lại rồi bọt trôn bán chuẩn cả cầm sọt đấy nhung tại tham mình khoa khoai đấy mình tự cất đi bên chừng ngày vì đam nói squat như chả ăn vọt này vọt luôn và là chập tăng pin dây dần máu khi chập đang bay chạy ai co đấy nè chập đang bay chạy chun ở đang khnien đằng nào chập đang bay bay khnien và là tham mình đây tự cất thật tôi chết tháng to tầm miền khnien mà rô cá đó đấy thọ miền ca cất nông chết tháng trời can dây đường thoa về đây đường khâu đường trời xuống bay thả sọc máy nó ô thoa thả ở miền lộ ở miền nhà con trâu đường nước mình anh còn vậy đấy mà sẵn chỉ ở lộ thế từ đâu thế kì ở miền lộ nè ao từ lọp từ vinh hai tha từ tiền chơi từ tiền cho từ pro hai từ mà kê tha hay từ lọp từ vinh ở miền thì lọp tăng trận vậy tăng bị bột mày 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 sau bay tham miền khnhi từ pi bên đấy còn nhiều từ ca vậy tạm thôi bên này bỏ tiền tại bữa ở sắp chơi từ đâu tại của bạn ở đường từ châu trường cho muối nọ đi bữa tham tha bữa sâm rạp nhóm cái đây cả hai đường lô cũng chống cua từ dây bò để sạt dây bò để sạt bò lô cũng từ bảy tiền tức năng đời từ dây đường lô quẹt cá thế nhưng mà tham khơi nhóm khá nhóm dây vẫn còn thay dương mình sọp bừa cọ sọp ấy từ cốt tha lô khối ao chê ao sẽ đấy vậy tha đường chê sẽ đấy nó vì đường bò nhôm nhau ngói nhôm một chê sẽ đấy nó ngói và nó chuồng cao vì pê tới nè vì thả rương nó mà nung những việc vì ọt miền trời ngơ bị rồi hết nơi ta đai bị à phê bị à cọ cây bị na này à bộ quạt thả bị nông khla phong hay quạt dây bị dồi kê khla phong tôi bị ấy thế bị so men bị dồi có bị dồi à thả của thả vì tới từng pê á bắn khla ớt chân nê nhà rương chê bị chào đồng đấy ta mà giang cốt mình cột khné đấy nhung lá chân nê hàng chê bị chào ta mà giang mà tham ăn khơi con chơi nhung nhung thì sọp một bữa cỡ đôi vì phụ hai bên dù tư đó tầm mên tới à phụ nẹ đẹp rong lòng sẽ đập dương dây hạt phò bán á dây bữa khâu rừng trời bán vì tới chỉ lên sẽ đập tớ vì xong qua thay mà nụ ca là cái này mà nụ chân rây mà nụ phụ chê à thầm mà nó trời bán cái chê đấy đi xa cái vô thập bạc phụ ấy chẳng chẳng á phụ nẹ chê cả phụ nẹ chê mơ nghề chẳng vì khá thế vì on chất nâng rừng nhôm lắng nhôm thơi khỏi cả mình bởi quật bởi dồn phong quật tha phong sợi thì mình cực nế tới nhóm nhẹn chăng miên khá cứ bây giờ chẳng nên bỏ quật nó là khang dân mong vay dơ ấy mà đang quật thời thì tôi thầm tha bởi sân như khá đa ư rương chóng chóng nhóm bởi quật như khá đa ư rương thắng mê rin prea mò lò rằng ấy luôn chẳng chẳng về thời chẳng ai khỏi anh ốc anh chồng bởi dồn kì cô tạ bay thầy rô bò để sát nóng tư vì ả liền luôn hay ả rương sợi tức nóng và tham gia dân mình bên đây tham mình ao nhôm tha sau đây mình khối thì nhôm tha bàn còn tha việc là tới dân dây tham bệnh
đọc hiện sầm đập cả tha sẽ đây cả chọn một lịch một khẩu bài tập hiện rồi bài tập tiết sầm đập chấm này từ lơ mà nu đại một toàn vô cả ai chấm này đọc hiện rồi tiết còn là xa chụp sầm phòn là mật chấm môi mà nu đại lo sạch miền p không chỉ vượt đọc đã đọc hiện rồi đấy sầm đập này dây đây đọc an rẻ tiệt chấm môi nè đại vô cả đôi khi hỏi nữa làm bài sang mật tập hiện tập năng đấy bởi giờ vì sọc còn tao nhưng khi đấy công cả tay nhung nẹt rồi nâng bộ cái nào mới khi đấy bằng người ấy mà đồn chết tana đó bộ cầm đấy vẫn bằng người công cả tay nhung cả anh dây đây cả ao này ao nô cả rọp an khi đấy số sọc tục khi đấy nâng về chỉ hai ao sa một kỳ thoa nâng miền cả làng này bởi giờ bằng người còn tao được khi đấy tức là mà đồn chết tana ai đấy lúc giờ đang chỉ say không vì bạn đã trước đây vì vô chẳng như vô tới bảy bạn này bán chấm này đọc hiện sầm rạp ca rẻ tẹ chấm môi nẹt đài dương vô thà lò chỉ cầm đài chui vào vô lịch nè đọc hiện tiết sầm rạp vùng lịch bộ cô đài vì bạn đài về tay mình cua chấm này về thằng strong tơ sầm rạp nẹt dương này bài sập hề rồi nó cứ ban giờ rồi nẹt đài mình toàn vô tự lò đây sầm rạp ca vô bọt tham á đi à lỡ tham gì tự lò một vĩnh thà สำหรับอากิตตะสมัยเปรียกอดโยลถักลวนกอดนั่งอัดมินตีปังกอดเพยนอนไม่การจำเนือยมต่อนนะเมื่อปีกอดเพยนั่งกอดจองบานตีปังบกกอดกอดปรับท่ามันเนียลเนี่ยต่างลายเบอร์เนี่ยต่างลายมีสุดใดต่อสอดเพยคลายการลางห้อยนะกอดใบโยดามเชยโยประยุตีปังต่างกอดประเด็นให้กอดตันจ้ะต่างรอยต่างป้อนปีสมัยดาวยังเคยท่าอาการได้กอดเชื่อแต่เลื่องเรื่องจองจ้องนะได้ไปคอซ้อนทำมอปีจะได้เพย์คลายให้เพย์คลายทำมอปีน้ำมอปีหลงงงอยู่มันโนเบอร์ปราจักการหลงงงอ่อนเป็นการเพย์คลายใช่สมัยทำเป็นมันออกคลายเอาแต่เยื่อคลายก็เป็นมันเสือคลายอย่างนั้นโดยเนี่ยดาตัวจีเนี่ยช่วยสังคมอยู่เวียดบอร์จีปีมุนดูทาร์ลมันเป็นกอดมันคลายใช่ไหมคลายนะเนี่ยได้คลาหานน้องกาเราเข้าเราจะช่วยไปเชียร์บอลบอกล้นแมนก็มันคลายได้ก็คลายปั้นใต้ทาตัวปรัชญาบอกกอดวิบินเทยกอดนั่งเวียมันทอยกาคลายยิ่งอยู่เลยเรื่องใดมันกลัวคลายกอดมันโยจะบังล็อกทาเบียดกลัวคลายแต่เรื่องนาได้นอนไอ้คลายกอดได้แต่คลายยังปั้นใต้มันจีเปตีดาวไปยังมโนได้ปราจะกาคลายหรือทามันทอยกาคลายเติบอันใจเธอสกรรมเพียบบานต้องไปสำหรับนู่นหลงงคลายครั้งเป็นยุ่งให้ขมายเยอะเราต้องแมนเทนเก็บประกาศปีโฆษณาท่ากรมหลวงเรื่องสังคมอ่ะกรมหลวงเรื่องนโยบายประหยัดงบอ๋อยุ่งคลาสนับวิชูเรื่องประเทศบอกล้วนตอนนั้นตอนนั้นให้งบได้ยุ่งคลายเก็บบ้านยังไม่คลาสนับเรื่องกับอะไรดูเรื่องบอชแนลเนี่ยให้เก็บบอชแนลดับไม่กูตลกแนลดับไม่เข้าไม่เจอเราต้องแมนเทนเติบสบายแต่เรื่องบอชแนลเรื่องสลักชนาวน้องก็มันเห็นสนับของก็คลายคลายยังเปรอะการได้ยมยังบันทามนุษย์บริษัทจะสมบูรณ์โดยกายยุลนะมีปราญญาจะได้อายปราจักการคลายสำหรับเปรอะทองทั้งหลายออกปราจักการคลายทั้งสองมึงยมเปรอะทองทั้งหลายนั่งพอดจักการคลายมึงสำหรับปทอยจนเยิ้งมีนโลกเกียรติปัญญาจะได้ก็ไปปราจักการคลายได้แต่มันทั้งสองเตะเวียนเออมีนเรื่องใดกูคลายได้แต่ตัวจะยังน้องก็เรียนคลาหันโดยสายโยลไฮโยลพอจะบาดล้อถ้าเรื่องกาโจรวมเรื่องเราคอเราเติร์กเวียนเบนเจตงอบเต้ไอเนี่ยคลาหันเพย์แต่เรื่องงอบอย่างมั้งเราทำเบนแต่เรื่องสังคมบอกล้นอดสะดับพ้องไอคลายงอบไปยังน้องจะให้คลายงอบเต้ถึงกันในแบนธรรมมันคลายเนี่ยเรื่องคลายเดี๋ยวคลายเดี๋ยวคืนนี้น้องก่อนจะไปคลายเธอเคยใจตาคลายก่อนจะคลายคลายอย่างน้องจะซ้อมไอ้กูสดายเดือดมาเดือดขมยังเดือดขมยังจะสดายสดายใสสดายเชียมสดายอายุชีวิตอันคลายดอกเลยเห็นใจหรือเขาเรื่องตราอินดิ้งตัวปานจูนกาแล้วก็จ้าแล้วก็คลายยันต้องใจตายทำเอาไปละงงแล้วยังมั้งอากิตัวตะก็คลายย่องก็ละงงก็แต่ยกดามเชื่อจิตีปังแต่คลายนอมินกาเชื่อยังใจท่าเชื่อจิตบัตรคือในสัตติจำเนือปานใส่เต้ได้จิมูลหายคืออภิเพย์คลายนุเราไปเปรียตระดังล้างปองเคยอุปนิสัยเนี่ยกิตตะ
ông châu từ đó kỵ tọt tạ nè kỵ tọt tạ này anh tu miền bồ đề sát làm mạch bảo về toàn prà thập ông chỉ xây đi kỵ tọt tạ có mình đang thập prà đây đang xả mà nã đôi khi nhớ châu từ đâu khi vừa là ốc lớn có prà bạ nhóm á xả mà nã áo từ đây tọt sọt thầy khai cả lá nó nhóm prà bồ đề sát bọc nhóm à thành đạo thằng lái châu dọc đây nùm dọc đàm chơi dọc thọ gì tì păng từ đây tọt sọt nắng nắng bạt bòn từ viết bạt phạt đây nhóm đệ tham ăn chỉ đường sau chợ hàng đàm nhóm à nó vừa chia tì áng vừa sạc sơn nó vừa chưa khang phèn có việc bắt phạt này vì chắc mò bị quật vô là chắc ban chỉ quật chết tàu mà nó lấy đó pe và sam pot rap tha mà nè khi tọt tạ tì păng nó mình chỉ tì păng đọc xem nè tăng kháo sát là nàng khai mạng nè tăng sát là nàng một tầm mạng mà nè khi tọt tạ nó mình chỉ tì păng đọc xem mình chỉ tì păng đọc là sao thì tôi được vinh vô ri bộ cô lên nà bạn đo nơi bộ put và thoa bộ song chỉ tì bằng trên nẹp bò tử nơi ở đây giờ mẹ ở đây giờ phò tì bằng nó tôi chỉ tì bằng đọc xem bộ cô na đại bằng bộ sam put chỉ hàng đảo miền này thầm mình bỏ ngoài bộ vô thoa phong sắp xa nơi bộ thoa bằng bộ song ngoài bộ song chỉ bộ vô phò mày đâu tận môn đấy hỏi bạn vô thoa bộ cô nó một tháp ban tì păng đọc xem, prà chạ nơi đây thấy khai, prà thon tầng lái prà chạ tầng sờ mỏng, pro vi amen amen opa tiền nó, đợi về giống sấp bay thạch đây tục phơi cay phơi emo pina cái đó, lô amen tàu mặc cắn thế, prà thon mới khai sát thế nhưng prà thon, tẹt ban phong trong bình mục nhưng prà thon amen cầm ráo cái nè, sạt bồn bộ đai mình khai chấm bộ sạt đây sập, tì môi xe ai chuyển này, xe ai chuyển đấy sạt đây chan nhưng mình vô thoát tẹt bộ nông bàn tay vì tây ban cam bậc khát kháng bệnh. Bên đây cái vật hạn xe ở trên đây nên cái ao bị tròn phơi, cái ao bị rốt bọc một lồng bề, cái ao bị rốt cắt bông cắt chầm rồng, cái chạ cái đào bị vay bị ao bị lây khai mỏng, vật hạn về to ta khơi nhà vay cái đây, sạt ở trên đây vì mình này thông, vì vô thạc luôn việc miền nào đó, đầu bây giờ sạt xe ở trên đây chỉ xe từ xa rồi bỏ về địa chỉ ở từ về địa chỉ cho bán bán xe ở trên đây muốn chỉ tới bao châu vùng mỏng, ở miền khai đi lồng bề panang cái đó bọc bọc mỏng. Vì vô là không biết là nà đó về nhóm vô đây. Tại mình bên pra chạy ô pa tiền đi. Nơi ta anh. Sát nó nơi là ngôn chóng. Tại vì vô là viết cron pê. Ở vì thuộc vật hạm mọc sớp ấy. Vì khơi nhà áp xem xếp được chả máu chứ. Xe ai chỉ nấy. Đâm rây ai chỉ nấy chẳng này. Bởi đây chia ông nà ban đâm rây ai chỉ nấy. Nhưng mà bố nó ai chôn phương chôn phương mà. Ở bao châu lùm pê châu lùm đời. Cả đà là bông sát trời nhá. Khoan là nhẹ. Ai xa nhà bông viết cứ viết bao bóng tay cứ viết tới đây. Xe ai chỉ nấy. Đâm rây ai chỉ nấy. Mỗi tiết, bệ hạ hòn, ta xa ma xàm bụt. Mình mến bộ ông miên miên hãy tê, tại ông ba tiên đã thó nó, vì ọt miên. Đó bây giống sông bây thả rôn tẹp banh ở đây, cái bài bộ ông ở đây, ọt miên bởi rô mấy tê, ọt miên phía nhạc tê nhu. Mà nô nẹ phía nhạc thằng lái sẵn nơi miên xa nhà vi bà lạ, bệ hạ hòn miên xa nhà vi bà lạ tê. Ọt chê dù là sọp. Ọt chê dù là sọp, ọt chê khai tiên, ọt miên vi bà lạ xa nhà tê. Nhưng mòm tòm thà mình khliêu khai nhạc bạn bè đã hót ọt đấy đôi cột ọt nhá mình men lộ mình đăng than tẹt bánh đấy lộ đằng bàn tay sẽ đầy tọt slot về ọt biển bè phố tầng lái của giang này buồn phố đi đại chiến để mình khai pro lùi vô tam ca bật thấy giang bàn phần sam phố than nô hoi kỵ tọt tạ tì phần đọc xem gần đúng không ạ sầm rạp dương chỉ bật thôi trốn nhúng dương viên mình men vô thôi na từ qua trời ở đây mẹ đây phò thế và ta bật sạp xa thôi chơi đến nhúng chỉ mình khai han nhúng khai han trong rừng trời men khai han vay tọt thẹt thì chỉ một khóa hán á, mình men chạy thật khóa chứ. Nhưng bố này khóa hán thằng lái không tha kê đường gồm, chôn cá màu bị kê nâng. Mình cài dỗ đằng phòng. Trong này dưỡng về lưng gồm, áo tật cả tê lên khá nồi. Đối với những chạy thật khóa một chút. Đối với xâm rạp bố này, đầy lúc nó mục thế nè, đối với đẹp bó rộng bì môn môn nhắn. Để thầm thật là ăn bọt lộ, mình men lộ mình khai sạp thế nhu. Khai lại bàn tay màu bị cài dỗ đằng bọt lộ, bị trả ơn nó. Mình dàng tới khá khơi nằm lại vì chỉ vật. Thả bờ cả nơi nghiêm ao từ kia chỉ chọn tới vì ọt miên cầm rạc ấy xóa hình chẳng ọt chỉ bởi giáo ấy. Đã vì chẳng sợ chất sạp đó. Cả lẽ bọn chỉ vật mối nơi bởi ban nơi bởi giáo thông. Sẽ đây tọa sạp nơi tầm biên chứ. Chúng bố mục lùm bênh mục đá. Và tay màu bị vô đằng. Nhưng á, màu bị cài vô đằng. Thôi bố cô nó miên cả lẽ bọn thông. Đôi à cha bố thị cập bào ấy. Chà xoa, chà cả là hồng cung ấy chẳng. Hồi màu xong mày kháng cao xong ngay thì chia này dùng. Độ chia
sầm đạch hèm chiếu và song hèm chiếu lúc bên mình khai tê thọ miền bị môi để lục này dây kềnh dây thà lục bầu ấy tôi vừa trang cho môi bà răng nhá và giặt cái đó rương này lục thà ba mình ban chui chui ôm đấy chui chốc chui chéo đấy cùng cho trường đi tật sao thà lục dây nhóc đòi miền này ót nhóc thà lục về bạn dây pê giang đi dây khang pê nó ngặt mà còn là trong bằng hai nhau nhôm vô thà mà nấu đài miền cài vô đắng vì ai thà bận thu bận thoi cả khai thầm rạp nè đây là nguồn pê vì khai chưa đến nhóm đợi bị khai chưa đến chưa của chưa đến này mà nấu đài khai chưa đến chưa chưa đến này áo đài khai chưa đến sẽ có chưa đấy nên chỉ mua hạt môi đây chấm nửa nhóm mua hạt môi đây chấm nửa được kỹ tọt tại nhá sắp ngày nữa nghe cả đài lục dây lục ta phía chưa đến nơi tại chưa mình prom lấy nhá tham mộc bị cọt lại pê cọt trong bàn tì păng nhóm anh đặt cọt trong bàn tì păng đợi bị tròn pê từ nó khai pê tới tròn à ta khai khăn tròn khăn à nhóm vô đấy bởi khai mồm sợi đi đôi dương nó khai đây khai rũ khai cài đang mềm ót đây ở từ lưỡi cái giấy siêu đây còn tay mình sợi chỉ tròn này mình sợi tròn ở đâu à tì păng nồng bà man đây đợi vì mình sợi tròn đấy mình sợi ấy đợi bị lục gì lục ta quạt tròn pê mà giang quạt chà tới quạt tròn à lâu thay thay nó chạy như sợi na pre hay na tra thì đó nó thay mà được máy không bỏ hoang ngày muốn cái thằng cái riết bàn bài sẽ cầm pì nào thì đó mau đi đó hà lục gì lục ta đây quạt khái nhá trong bàn tì păng phềm phềm mà còn từ đâu pre nó không thầm nà ngói mà nơi khmer đang tập cắt đây thì đó mạnh quạt quạt đấy nhung tập quạt khái quạt phải nhập tới dương tới mình phải nhập tới này dương viêm sợi khái nhung đầu viêm sợi khái nằm một đồng nàng sấy thì anh ta ấy ra đó anh mình sẽ khai cũng là đường rộ đường phải đường sạp nó anh vô luôn ấy thà thơ lo bàn lo cọ bàn rõ từ phải chào ấy cá đập về dây ta hoặc khai pê nhôm à khai pê nó còn chưa khắng nhắc bạn chỉ mà nô khá từ bốn ngọn sợi đi ngọn sợi chỉ chưa ấy tới đường dòng tại đập về cái đây tông đo luôn chữ đây chữ trường phơi đường rộ đường ấy cái phải chào là tới này từ bờ cái từ môn cái lục ta cạch nhà ta cạch ta chấp làm khai châu thôi chấp làm chứ na về đúng không tục mà đóng ai hạt phò lấy tới với anh lên là bố lắm từ đầu sẵn là ngày lô bàn ru à đó mà phê cho nam môn một đai chưa xong nữa nha miền là còn trận tít tít thả ở rừng nước về miền khai giang men từ tua squat lại giang còn ở về cái đây tục mà đo luôn khai giờ từ men tới đối với lên cái rừng rô lên cái rừng với chia xa từ ấy thuộc tiền mà bạn với thuộc với tiền tới ấy mà bị khai châu khai như là từ kháng chọn là từ kháng hay từ chọn là kháng ấy từ rồi họ đập về vô thà tì đông bị sạt sân nó đập về luôn anh tới tới bị bàn bẩn thô bẩn thoi khá mềm nó bàn xài bẹ bàn ấy tức môn tức ấy sau dân tới vì riêng vàng khá tới nó là nó sạt sân vào đầu nhôm bệnh dân dây thế nhưng mà dây khá mà sao mày thiên vật thi tra score thiên vật thi á là bom thiên vật thi á tra chia vào sama samput à để dạng bê tray mà vật môn nơi vọt dây nó mà lọt tới đây vọt nó lọt tới mưa dây ta khá nhung dùng từ thẹn đây nhung lột lọt mà dây bạp thả má dây bỏ lột lột bạp thả cũng tơ cái bao tê nhập lọt từ chua phải dùng từ thẹn đây có thai dưa nó thừa bạp còn mình ai có từ chua bẹ rùa bẹ đại sắc bẹ nó bền thái nó bẹ sạp nơi to lấy hai ta bẹ rùa còn trong từ chua bẹ rùa nhung nó thừa bệnh mà còn trong chua bẹ này còn chặt phai vậy nó lời nó thiên vật thi nó phải đệ nạp biên mặt từ ngặt ngặt ra nơi thay nó cái gì đó ô thay chưa mình tây tây nhung được cái sai cái sai mà thà không một ngày nó cứ đọc từ đọc ram nè từ ao kêu cái nó bớt bao chơi bây giờ ao hay cầm nót tiếp nè cầm nót lôi cả tiếp nè chia ba này còn tái rừng phải chạy bốn tới chỗ đói sạt thì đôi sấy này ông phnom ấy nó xin điện muốn sai tam bom cứ thà ông kêu nó chia ba con chạp con plep đã miền lôi ở miền cả ai anh chơi mà ban ta ai anh chơi mà đâu được rô ban sân bay miền lôi là cả là mà sao cứ từ đầu đấy vậy miền nam miền ấy ai anh chơi mà đâu được rô ban làm lại tám sạt thì nhưng các bạn đấy tầm rap con trai mà hà là co đây mình miền thạ việt cá anh chơi mà đâu được rô làm lại tám sạt thì trong giấy tham miền cà phong còn mờ tp làm lại tám sạt thì nhưng mình sạt thì mà đã bằng đồng giá bao nhiêu mà và đã sầm nàng đấy cái đôi thay thay đôi mền nơi khmer mền nơi khmer thì vó là những trận bò chân nào không à lại là đặc dây đặc ta
อะไรแต่ไม่แต่เถะเจิงแต่เราเปรียโรตีนุมันเปลนาแต่เราวงเรื่องเราสิเอาตะปาใดวกวลเด้อนางได้จะมันเลยขมายจะมาดันพ่อยมประสัยกรุ๊ปเนียปนังเจ้าทำมาในใจแต่มวยได้จำสายล้างใจมวยเตียนมูลหาแต่นอนไอ้บุกโกลเชื่อนั่งหรือโกลในกาเชื่อนั่งโควิดมอปีกาสลายเนี่ยยมสลายยังไม่นอนมาเชื่อสลายจุดสักใดปัตนาครั้งนอนเมียนกาเชื่ออาเพย์นอนเมียนกาเชื่อปนองเป็นในใจแต่เรื่องเพย์บุกโกลปุ๊บคละมันเมียนจีเพย์ไปเตะปัตย์มอปีกระใดปัตนาครั้งเปย์โดยจีตาได้ก่อนมันเซย์โยลไปเรื่องทออาเนาะกินใจเรื่องสลายจะใจเรื่องทานโซใจเรื่องไอเอาตัดดับมอดับปนัยบานปนัยใจไอ้นางตะบานทานโซมองนางตะบานไอ้วิไอเตอร์รู้โยมเรื่องการกับนางต้องทานโซนุ่งอ่ะประเดี๋ยวสนธิเวียนเมียนตึกจีกับนางเตวดาเมียนแมนประเดี๋ยวมันก็ห่อเตวินจองแมนสำหรับการพอลูกปัตตาเวียนเมียนพลายบ่าววิ่งบกโกได้เมียนจะลอยนอกบานบิเตอร์ไอ้จำนายโยมได้เวียนปัทนาคลังเปย์นุ่งดาวตะเมนแต่บ่นไอ้บ่นอันเลยวุ่นละขบวนไม่ขบวนอันน่ะเบาไอ้เบาตาลงไม่จะไอ้ดังตะดาตะดังอภิญญาเตอร์นุ่งเราไปกอดตะลายไปนอนไม่เชื่อจำสายจันทมาใหญ่ไปครับไปสาย